Into bwakire rangeri ngo amasase gochaga iga. Amasase tirimuka gocha mata ana naira insini into tete tukwanire. Nchugocha magaga muikaranse turaburania amaswali abira tutoiga. Angana nara agenderete iska irokasa abantu barabake bali bono bagoso inyuomo. Tali bali basaliri inyuomo. Abandi bono mahasaliri gusa abandi muhasire gusalira lakini nabo toguchitanga nchirabagura mono. Inchungu bali mutagete soko. Abantu bali mutagete inyuomo. Okay? Bono bali tuaberire inyuomo amatuko amangana nari tuebundisire tutahite goteba abandi bali bali giti baguchaka. Bono amasase gento nkerore kero mugocha lika amasase tumanyenga manyanga amasase nali ngacha gaiga amachuma ini bono kaba bategereri mu basa gukwana amasase egento nkerore kiaberege kogenderera ase chinyuomo chinyinge lakini okonyora nk'abantu bagakora batari kumanya bono ko ekonyora wasokire guchi umuchigete nanche bono nasokire guchi bukamba namanya goikali bukamba gombe gitukugoro ko mu bukamba gombe gitukugoro konde gusi amasase nali abege tukugoro sobo kubwatekana chi akoigunga garo obligated yenchiragete okonyora umuntu akuibera umugako echibese uso umuntu obobese umukungwa bwate bokiga korosi utuma guchisobo ngoteka gukwanira ga America because iga no menyete nandi abatari abagusi bono abantu paka ebisa kubinde okonyora umusacha awaka na chilate fee okonyora umusacha rent yemubulete okonyora umusacha chibili chimwengerete umusubati chibese cyayega biseta guchikumubuli ngabese getinga ichire tabwati accountability ebatayite gutuma chibese kuchisobo haya onyama chuma kwanyome tumusubati kurusobo ngina tabwati enyomba it's understandable onye kwanyome tumusubati nere first born yogosomya abana bamwabo it's understandable lakini I believe mnanga kero kwanyomira umuntu well how are you juni ninkoroche iri ninkoroche ayamakoyone ninkoroche ekero kwanyomira umuntu at least kore evaluation ye family eri omanyanga gento kibaganeti amasase bono konyora tukoiba chibese cyabagaka baitu goso mukoiba chibese cyino kirimo gokorera emirimo kwaenda kwagachira mamu mine nyomba kwaenda wakorera tatu mino gento getegete oirete chibese abandi moire chiloni emirimo mutatebeti abagaka baino gwatumira mamu mino aya abamurambale bamurabande baroto bwate bamurabaminto bono to generalize bara masuru enyi na bara nyoni bwate mu muromino motindu na bara nyoro mu muromino ereta manyeti kwebanga intete munyore ngo muchiri mu kwagacha emichiri mu gutuma chibese uri no muchiyo bande nyiko bwate bamurabamino umusubati yonde nero chiro muchiyo kwarore inje bono chibese kiri nkurusi bokamba nchikoira gusi bakaba murabaminto no bale mune inje bono tata bwate bamura 9 abasubati mbara ali 9 inje bono ndusi chibese bokamba ngasa nenko ibero mugaka make sure nga natumira chibese ngaga chenyumba inje ngotuma gento gete yani abasubati mugasa ine kurusi chibese kurwasi mosogete balimo chorete enyoma mwatuma guchichinse ino lakini tigamba tebi fast forward nandi bono twins no tole kyombekyo bono konyorore emyaka gete uri emyaka 40 uchigoro to chakere onye kole emyaka 40 naso ino turaga mbole okwenda gwachikonya kurara chinyomba cy'abantu nye kole emyaka 40 kero okorwa so okorwa se na America okorwa ayina numusacho mwagenda mwachikurara hotel nande mobasa kuchaka kuchikongamba bobe nabatenga no tole twins kwarore abantu bari tutubirege sunte to in fact toroche ngantokeroche lakini ntokeroche pi ore oba 40 piga tobwati nyomba nande mobasa kuchakomboli masite komboli moboni baswali amange go mwanyigure okonyora yani yaese ino no tebererete ngabana banyarebe muchiyo turagacha nande musacho yo to planet komutiga in fact musacho no planet komenya amatanga gako base ino ninu muchikorara bwa mamate abamate ngaki ngakae oyonde nyancho kana numugako yonchonga baye bachikorara mwanyarebe ayibonekero ko enda bwo to bwati mwawo ayinicho teli omenyete chibese cyawo chonse bichiri kwa bwate chinsini ni inse ino chimenyete
Amasase ayabona otige kweyagacha otige nyumba yaho otige umuchuasi wachorire nyuma ogendo chukwagacha sino oagachire mumuro mukamumuro mino okole byasara mukamumuro mino abandi nandi bona bayibuli baino nabo babasiriri okonyibona mama busbuli no aramenye sisindi nina gentogete penina gentogete bono konyora nga chinguru nchira abayibuli bagokoa bakobeka ko igunga bono gole biya umusubati nera ko agokonya sobo umusubati bubiye sana pole umwana uri kondangiri toligo tebyo umusubati nga kita abasa gokonya sobo lakini okonyora umusubati yakorusi Chibesa bobisi okonyora umusubati kandi nje nateba mo basa kombuli bintu personal ebine bintu manyete pi okonyora umusubati yakwenda ora arusi no ena kaliwige dora otomera ngina aka wibero ora tomera ngina na onyema mu minuta manyeti ngaki nkotagora ndu muchibu mwana oyone orochonye gusaba umwana wo muise ko Chibesa na rero nandu musabe na rero alafu umanya konyore school fees umusache school fees gebolete nga tutayitiko momentera umanya konyore chisimi china chire tutayitiko momentera umanya konyora nga yani ebintu bisalegete mwao lakini bona Chibesa chino chiao nsino chikogenda Amasase bali more yam onye wachorire nyuma ikaranza no mugako otiga kuyiba Chibesa utoma Chibesa kuchisino umugako watamanyiti ikaranza abantu bali mwanchire ko so enyuma ikaranza no mugako manyanga ki Chibesa enkonyora chidora 10 na ekwanyora chidora 15 mugako minto Chibesa irenga tugutumira mamu mino Chibesa irenga tugutumira abana ba mino nande Amasase ekero musacha atayite gutuma Chibesa kuchisobo abandi mukagete ngabono gako be exploited umusacha ole sobo no awenete gutuma Chibesa kuchi umusacha ole sobo igawenete alenda abana bamwabo baseliwu unabona umukamba gagonseli nkwira na guchugusi inigasi abamumuro minto bakoleki bandende bonekera na irandire nyumba nkwira na nyumba my brothers wente bandende ngaki my brothers balengerere tinkoba inigasi ya my brother I make sure kera na seli kuna abana nyumba abana baragere. I was having a conversation with my older brother inkamotevi my brother Gilbert ayega siya kwenye tenga peni no seligu angu yante inga peni na vera umusacha tachi koko chanda inerega siya basacha ega siya basacha nuko tuma Chibesa ko chisobo abasubati bali mubwate bitena nga basacha mbone tuko tuma Chibesa ko chisobo Chibesa cyumusacha chiwene takwenda sobo Chibesa cyumukungu chiwende kobera buoye onye umugako kwana numugako awanchire nga kae mamu minemia kae mamu mino 200 lakini muchake gusigika ninga ne competition nga naye ngoto monde na inche ngoto mande Chibesa cyabasacha belong in their home ngakimukoyo nateba mokoyo ne just laughing all through but tell you the truth is after they spend all their money building Sobo when something happened in her marriage brothers will not support her. Your brothers will not. Your brothers, they are nowhere. Egasia your brothers no kolen kwa chimichi yabo. Onye bamuraba mino baraba surugenyi bwata na chikamati chao. Tebi chikamati chao liba okoiba Chibesa cyumusacho. Tebi kamati yao nako yagacha. Tiako ira Chibesa cyumusacho, tiako ira Chibesa koruwo, otomere bamuraba mino baikaranse bakunywa marua. Oigasi yo abamura oya bantu bali tobwate brothers egasi yabamura no gutoganya toseli elinde batolende Chibesa cyabasacha kigwenerete kogenda Sobo musacha abasacha mbale mana anda abasurugenyi amasacha amasurugenyi nali yakonya gutuma Chibesa ko Chisobo mukungu koro Kisobo mukungu nga nechichogo bale ngantoliga yani abasacha mbale bagutuma Chibesa cyabo cyonspi Sobo musubati kigoki barabumba manyeti ngumucyobo no rokwe yagacha alafu abayibuli bagokwa abayibuli umusubati umusacha bagokwa osama tanga gako basobo bonekera chikolera chijukonya gutumira Chibesa chigocha cyanyora nga umungina agamenyete nyumba yamaraba cyanyora nga umungina tomuwaga cheriti amachumba Chibesa cyao ni cyamukawo kigwendereza cyagache seino ekigotigara extra kimanya kwenda Sobo musubati twingwimo Chibesa cyane cyonse pinchikobeka wongwenyi ongwenyi nabo atabamura abamura baligasi yabo ninki aya onyo abamura bongwenyi bara masurugenyi
osaba murabo ngwenyi mbali kwenyara mbabwati abakungu babo abakungu aba babegasi abo inki bakire to mucyoyo omucyoyo bacete bacha babwaterege taso ngwinya getigerete osasi bosuboli agetigerete bakaba murabagacho omucyoyo chikamati ni bure na vijana chikamati enchire bure. But I'm just telling you, you cannot go ogende amasase. I'm telling you, ninu nacha kukwanira na inu, because I know I'm not a small child. I'm a grown woman. Manyething these things happen like that. Na then onye ekera na lingo moke umuntu ali kuchanya gonte bibinto binde angana collect things a little bit different. Ekera abantu bagosaba Chibesa kuri safe family yao, the woman's way family. It is okay. But kara aligere limnanga ki mwa enyumba no begete mwa abana baomba rwere school fees chisimi chino nchi yakanire ikaranza no mugako taliyo ibero mugako to Chibesa ku chiseino. Marrying a breadwinner in African is one of the ways how you can live a shorter life. African proverb. Benjiga batebanga osa kunyoma e breadwinner aba kero kunyoma mu muromo nene Osekera okonyoro okonywa mu iseko monene abantu bali munyomete chi first born abangi bayino ninu mole chi breadwinner onye kwanywa bre first born at least njeti niko kana nga to support your family. I don't even see the problem you go support your family inkinta ruera abana ba my sister school fees lakini ntagetenga ki inkaranze no mukambone totebe mnanga ki e wiki egocha totomeri umwana onyalebe school fees wiki egocha totomeri umwana onyalebe school fees lakini ko ire Chibesa bonkunyu konya gutuma go chiseino na bakaba muraba amino baro mu muromino karororo mamo mino no wene to mulende lakini onye wachorere nyomo tiga koiba from your husband oire loan ko rwemere mogo service yo mugako atamanyiti ahe Chibesa nganku agachore okolere binta abayiboli bobisi Okoiba, you are stealing from yourself. Amasase bali more nyomo. If you are stealing Chibesa chumugako ogotomago chiseino, you are stealing from yourself. Onye wachole nyomo kabomonto truthful na inu amachuma lisase kili akochire liagote byanga omugako mintonchonga ntobwate obokonseito na neba na keremensia okay karabwata gadora kemi amachuma kitu abacheire bujya tu abasabire bese no bumaene mama na rwalite ose mama na bwato kulemerugete tikatuikaranze tuiwane ngaki tikatoe mama $100 na anda abantu bali mutigeta abayiboli Kenya ikaranza on a regular basis. This is something I did and I can testify. Every 2 weeks abantu bali mutigeta abayiboli nka mubwata abayiboli onye kore married njengo address abantu bali married tali single ikaranza na as a husband and wife mo deciding abayiboli ba peni na baganeti $50 na bolanyara abayiboli bane mbaganeti bese that much abayiboli ba keremensia baganeti $100 mo ikaranze payday yetaraika mo beke $100 chigendere mama $100 chigendere iseabu just as simple as that tikakuibera na Chibesa umusacha kwa rusi Chibesa bonkunyu watumera useingo swati kwa rusi Chibesa bonkunyu watumera gochi wono obotaka bwa mente kandi onye gotagete kumanya the reason why marriages are failing because you are one team working against each other ekero mo gwako mupira mo korokenkoyo abantu bari team yemo bagwako mupira towards the one side ekero mo gochiesa netball ekero kubwata mupira wo kubwata mupira ire this side turi kubwata ekero in the same team turi kubwata mupira oiro umupira gochienseme kero you in one team ekero mogo discipline abana you in one team ekero chin lo chikamati abayiboli bago chabachaka kubarwani abantu bande you don't know that when you are married you go mole one team onye go tiga chikamati chigo gosalirie kiombe onye go tiga abayiboli bago salirie kiombe onye go tiga abantu be kanisa bago salirie kiombe okonyoro omuntu kondangeli nganaro chumusacho asegete insachinde kwara muholi ngango gutoma nga kimora abe team yemo mumenye guchaka gwako mupira enchire ayo mupira kwabwatira umupira oyo ekiri Chibesa kwabekire koboko noyo ndi nabwate Chibesa oyaminyoke ni Chibesa chiaye guchia no yaminyoke ni Chibesa chiaye guchia na ndi mutete konte inga muri timwe yemo kera matanga akoanda ninu moko enda mwachikorara bwa mamate kera matanga akoba ninu moko enda mwachikorara chi hoteli ekero mugo chakogota ninu moko nyora mubwati nyomba nga kimurabe one team as a husband and wife
mutaligo share finances, mutaligo discuss your finances. Ekere a game kegenderete in between. Ekere mupira ogenderete any sport bali mugo chesa sports. Coaching kurangirira abantu yacha nga come aye inchuiga babeke naiga. Aye nubwate coach in your marriage. Who is that one coach? Ekero muganiti time out musubati uyibire musacho otumire Chibesa bobego Sobo umusacho otumire Chibesa kunywa maru umukungu wako nyakogora chianga lyoka ekero mubwato obokomu bwa financial problems mutaligo play as a team Chibesa chimanyasi chikogenda coach ino ningo nubwate coach gogote inga bese chinchiko enda sino nubwate coach gogote inga yaya onye watumite last month into gotoma the other month nande abayibuli squeeze babira baworu Tali Bible bonse babwate your best interest. Abayibuli nabo bago gosarerie nyomo esenge njo bagonya gukobeka chi pressure iruka bali muri America. Okonyora mamu mina konya gokorangalinga penina yentogete abu yentogete yani okonyora nabono tata byara nanje teme chango ye kanisa nyasao ne umugako oli ganchi te kanisa sana. Wono okonyora gokirite gokorangalinga msichana wangu mzuri. Iko mchango ingine hapa dadina banchitego na anna bagwa kesi mbiya sana genuinely era bano mno muntu nyasaye mbiya waka namanya kumwira linga unajua dadi hii wiki atuko sawa abayibuli mbiya bakurangi tuko kani umuyibuli yo kineti okusometi nero leta to mwana oye ngumbu tasaba Chibesa lakini onkoira na emesa na ndoro chitata byaro no mongaini yale tata byaro tali mumuro yago saba besa abasacha bali mulema Mugo tugo kungu mwachi gosaba basacha Chibesa aba chikolera nchire chinchinga chikunya gosaba bamuraba abo Chibesa karaiterase muka ora akwana na mukao wone karambuliri igo mugako inama itenga bona nko nanchi ko kwana mugaka na handinza chine na bokonyora omoteina ngaki wiki ego chato chito edadi ange nonye 400 300 chirimo ko iwana echekige ego cha mutome Chibesa igo to ora mugaka munora angiri umugaka na bakurangiri umongina na bakurange lakini Amasase na tinde tikweri na lunch mwana kwenda nchikuri lunch nibwateli tunda gangu chikuri ndate ko bateinga most of you young girls you are stealing from yourself. Some sons are just like strangers. Ukingoja your brother to help parents watakufa mapema. Just help your parents as if you were born alone. Let the money work. Listen, there is a message you are missing here. I was speaking to married couples. And then you're also missing another thing. You're missing the point that for you to help your parents when you're married, you need to make an agreement. Toringo ire Chibesa imo Chibesa musacho atama ityo chikobisa. Na ando musacho murongeta go kani to basa kokonya abayibuli barwalete. So I'm speaking of Amasase bakoibera abasacha babo. I'm speaking of Amasase mogotoma Chibesa ko chise ino bo nkunyu. I am speaking of a men no nyeni no mogotoma Chibesa muka atamanyiti. Sit down, liye coach ikaransa, decide where you want your money to go. Don't steal from each other. Gotoma Chibesa. Your parents are in order to have needs. Your parents are in order to be taken care of. Before my dad died, I used to have amount imbegete every week ngotoma whether he needs it or not standard akorwara kwamenta lakini $100 na wagotenga tata every 2 weeks tata tigalie ali $100 obegete standard because abayiboli aba they are not here for a long time kwarare ayenyareso abayiboli balendwe abayiri bakonyu lakini lisa sendi ko ira Chibesa umugako yatamanyiti bo nkunyu nyagotoma go Chisobo. Amasase, stop stealing from yourself. Onye toramanya botigango ekero ko Chibesa ya watomera abayiri aho watomera abantu umusacho yatamanyiti. You understand? It is a crime. Tebi umugako obunanga ki nyalebe na ruwarite. In fact motebi bumaine no ino umugako yawo appreciate amachuma tebi mukawo bumaine. You know why? Amasase naire chisembi gete chokomanye bintu gete mutamanyiti ikaranza no mongino moteinga ki mongina nyareso naga ni tibintu nande nsachinde nyareso mukawo murene ro manyita mahitaji yo mongina inkibono ko genda ochinga nayo unya wakorera mamu mine bintu kikwanyomire bundi kae bundi emeremere ndo mochioli. Amasase kikwanyomire family. Focus on kobeke family together. Tiko tige family inga ibona ne family ya focus eti asikwa ruwete. Nande let me tell you one last thing. E family ilikuwa ruwete yansi ba mchemanya ko batebi advice yinga ndo chikuri ndagara ya.
family ilikuwa rwete no ba Chibese no taba Chibese zaima oikaba wanje family rwete you are born into your family you die into your family no tama mumi no Chibese no ama mumi no Chibese no tomera bana ba mino Chibese no kora kina murwana bwire no mwana mino imma oikaba wanje lakini Amasase bali mwanchorire nyomo. Let me tell you. Onye wacholire nyomo tiganda agotebi. Before otara ewe meremweye umusubati na alengo olenge before you. Kero wocha kolikwa abantu mbere bakorere tu interview. Alafu mugako yakararanga ki peni na nerenda alike meremeye. Talinje na alengo mutanga ni my husband aleko ega linda nyome. Abasubati mbaro bachete nandi tokanga mba eterete bakaligererwa abasubati mbaro baligerere tugo taraligererwa omanya kurorochora Amasacha bali conscious tali bali moko abantu abana mwanyoma singinje yabana amachuma ali acheta akacyakaliyo musubati yako interview akamanya ko haya ngabona tiganyome peni mbaro bali munyomete abantu bali former employees abantu bali balenge before you akonyora nyoko na iso na basubati bamino obancheta bakoli emiremo bali abakoroko bwaye bono kwalikwa ayebono kwalikwa mokoli emiremo okonyora Amasase anda agochomochi ainenete akagetenga ngabono na arari ke the best nkwali ke the best mbaro batigirwa abayiboli banchete mbaro batigirwa chikamati chianchete ayebono gwacha in fact okonyora umusacho musubati yali agochora family te mutaketi ona Amasase tegerera asonyu omire no okogoro bwanchani tugo bwanchani boli umusacho obwanchani bwaba iri bo musacha is very expensive oikobo gole oiko make sure nga nyoko byara naragirite oiko make sure nga chikamati cha umbi yabinchire obwanchani bwo musacho asosogete onye gotaite family iliye wanche my friend weke focus igali wo enyomo okonyoma nyoma to yoko ende ngochu wanchu ekieni umusacho onero wanchite kini umusacho onero manyeto obuye bwawo bantu balimba maiti kini umusacho onero okoligeri orango mubere no muyobwate umusacho onero omanyeto obuye bwawo agereta agagochora kurupara abantu abandi bonse bya no mokoli emirimo wacha onye wacha mokoli emirimo if you cannot do your job well and eventually they will fire you in fact ba okoroseli ugima bobo yani berebo pakonganye igo taranganya tiga kunya kwenda seina ali aswanchire abantu bali bagwanchete seino bagwanchete lakini iga soko enda obwanje ni guchukoli these are total strangers mbabu ati mabera asole mamo mino mutenga mama lero timbu ati bese ga gokororera mabera lakini nyoko byara onyomete mu muroyo mu engineer na ande isa chinde tali ne no ene Chibese no nyine chitabia abantu bali na chindege gaiga baina mpaka Kenya baenda Sobo mbali kwenda Sobo mumura omenya kuroro gwacha gaiga omenya tengo mumuro yo ganchandete to kuragenda ora kwani abayibuli baye aye no mokoli emirimo kwaleze tu muchioyo uno kokora emirimo ga they are looking at you barena ngaki umusubati yo ngaki akokoli emirimo they will fire you and they will always miss abakoli emirimo bali bachiete ayo ko ba fire na ando musubati otaleto igo manyaso chichiete bwo ali nemeremo a place of work treat it as such tiko enda sonyu omete bwo ochukwe bwatoka no encho munuoyo tingo nyera bokambanga na seri wekerango ikali ali bokamba tingo kwana mangana andi gongo kirakiri chianga mbegete chintambe kabisa endagera noere kabisa inje tinta itinchukoli mangana nchenseri nara emenyiri emyakoro kibona abana bane bamerere chindero ona abana bane kibamerere chindero onongo skunkale tali ngogende umenye guchikobeka chirongi guchugusinga bono oendore enyonga iga ali asonyu omete basubati bali ali echikamati chiawo njita yetikokorora obuye bwawo genda ali buno mokoli emero agacho muchioli make sure nga bamatembi yabale tiya kunya koire Chibese kwanya gutumira bamate kurusino abantu basino babwato Amasase wato kabantu basino buno kwa wato ketoro bere rwanyoko onye gotaite gokonya abantu bamino ikaransa ne employer yao nyetebi nye proposal nyetebi ngaki my supervisor nimbwate okwanina gento geto supervisor gego disapprove oirane na andebuya tiga go compete na basacha tiga go kwibera ekero kwibera ibika nayo kwementero botaka you will look back one day on akere mbiyamono nyasawo